Welcome to Dan ARG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Apostle Alfred dey ask, make dem remove Quran and Bible from court? He say because our politicians dey use am take dey lie, and God dey look them. Let us know wetin you think as you dey hear from Apostle Alfred Uyinosa for wetin he dey talk concerning this Bible and Quran wey our politicians dey use take dey swear. Go to comment section, make you dey put your own for there as you dey listen to Apostle Alfred. Make I leave you now, make you for hear from Apostle Alfred Uyinosa. Enjoy the video. Bible and Quran dey every country. That one, we dey talk about Nigeria now. For another country, e no dey work. E no dey work for that country. Dem dey fear. Our own, make dem go talk, make dem carry tradition. Since dem say dem dey swear with Bible, God keep quiet in his own infinite mercy. God is a merciful father. I know some people go say, "Ah, apostle, you be pastor now." Talk am as e be. After we no hear. God is a merciful father, and they are swearing with this Bible. Make dem no swear again. Make dem go carry Amadioha. Make dem put their hand, dem say, if dem no go work for the people, make Amadioha swallow them for. Dem no go fit try. Make dem try am. Dem no go fit try am. But this is the truth of the matter. Dem no go fit try am. Na the truth be this. Talk am as e be. My brother, my sister, my daddy, my uncle, my friends, including my enemies. Una good evening. Happy Sunday. Even as I dey play this music, I no really dey happy. E be like say tears wan throway for my eye. But before the tears throway, me I hold my peace first. Happy Sunday. How the family? How the children? How your work? Some of una wey do Thanksgiving, how was the Thanksgiving? And I hope say you thank God very well. Even when you no get money, I hope say you dance. We thank God for wetin he dey do for our life. I wan thank all my brothers and sisters wey don dey take time dey follow this broadcast. Consistency is the key to success. Una don dey make, una dey follow to make sure say we dey on air 24/7. Una well done. And God go bless all of una. God go bless una children. God go bless una family. God go bless the works, the work una dey do. God go bless am. And I also pray say una no go end this year 2020 empty-handed. Una no go enter 2021 with sorrow. Una no go enter with shame. Una no go enter with disappointment. Problem go see una go dey run. Calamity go see una go dey run. Katakata go dey see una go dey run. Wahala go see una go dey run. Why? Because say the hand of God dey on top of una life, and una sit down for God hand gidigba. Una good evening. My name na Apostle Alfred Uyinosa, the only apostle be say dey street dey do the work. Why? Because na street, na there the work dey. No be to sit down for four wall. I get church where I dey go. Yes. But I dey street dey do the work. My brother, he dey here this evening. I no know whether he don change the name, because na only woman I know say dey change name if you don marry. So I no know whether he don change the name. So I know say him name na Victor. So whether he don change Olisa, I no know. My brother, abeg tell the people dem don change your name. I no know. Good evening, everybody. I hope say we dey okay. I never change my name. And na only Nigeria dey see it also. When man name dey change, when he marry big man pikin. If man marry big man pikin, the man name dey always change. The big man pikin girl, the girl go carry papa name come meet the man. But I never change my name. My name still remain Victor Olise. E be like say you get plan to marry big man pikin, so make she change her name, because I don dey see am already. E dey show for your eye. Well, God go help you make you see the big man pikin marry. Ah, no. My agenda be that one. Na God wife I wan marry. Okay. Yes, sir. My people, that one na the song wey prophet, I dey call am prophet, late prophet, doctor, evangelist, pastor, pope, bishop, apostle, Sonny Okosun. E don tey when he sing this song, "Freedom is now or never." Till today, we no still get that freedom o. Imagine when this man sing this song, "Freedom is now or never." Till today, we no dey get freedom. We still dey under colonial, whether na Fulani Caliphate slavery. Well, God wey dey throne, e no dey sleep, Osaivie. But time don still reach for us to do the needful. That's why this matter dey ground wey we wan put mouth this evening. So many matter dey ground wey we wan put mouth. The first one, abi make we remove Bible comot from our court, because our politicians don dey use am dey do anyhow, and God no talk. So we go leave the question to una, make una dey answer us, because as we go dey open the file this night, then una go dey see the reason for us to take remove the Bible comot from court and from all government functionary wey dey use Bible take dey swear. So, my brother Victor, make you put mouth for this matter, then I go bring Bible come and make una dey see wetin Bible talk. All right, una good evening, everybody. Una understand well well wetin dem dey call court. Yesterday, we take time to talk about the three arms of government. We talk about the executive arm, we talk about the legislative arm, and we talk about judiciary. Yesterday, we take time to hammer on the judiciary, where we also know as court. And we come also realize say the court, e be like the final place where judgment, dem dey pass judgment for any democratic nation. This na say anywhere any matter for come forth, no person get the right to convict anybody, either to plead guilty or not. Na the court, na im be the final place where we dey carry the matter go. Now, for our own country like Nigeria, where be say if you come out, come confront the government, they go call am hate speech. If you come out, say you wan exercise your franchise, you wan protest, they go say na hoodlum. Okay, we come see say another way still dey. Make we drag these people go court now. If we dey say make dem end bad governance, who be the corrupt leaders? Make we point them out. Make we see reasons why they need to go court, to go face the law. But we come realize say upon all that, our politicians, they get mind. They don see God finish. They get mind. They go enter court. The judge go ask them, "What is your faith? Are you a Christian or you are a Muslim?" He go say, "I'm a Christian." They go say, "Oya, give him Bible." He go hold Bible. He go hold Bible. Take swear. And he know say he dey lie. Ah, kabada. He know say he dey lie. He know say he wan lie. He go come hold Bible. He go swear. Or he go hold Quran. He go swear. If he swear finish, and make una no forget say even the court, the judge, him too know say he no get the final say, say na God get the final say. That's why they dey use Bible and Quran take dey do testifier. So, okay, fine. Since you say you be Christian, oya, hold Bible now. Take swear before God. That means say even the judge too dey say, me, as I dey so, I just wan use my human sense. Say I go school take judge this case. This case come remain between you and God. For God to judge you. Because if you lie against God, na you know. But now we come dey ask, say, since when God come keep quiet for Nigeria political matter, he no gree judge them. Wetin we need to do? They don too see God finish. Nigerian politician, how person go carry 500 million naira, go thief 500 million naira, and he go go court, he go stand, they go give am Quran, they go give am Bible, he go hold am. See, they can't hear us. Maybe na your end o. Can you hear us, please? I say, maybe na your end o. Please, can you hear us? Please signify if you can hear. Can you hear us? Abeg, make we know if you can hear, please. We dey wait for Are you hearing us? Una dey hear us? If you dey hear, you type yes or no. Well, we dey wait for the response. Yes. All right, beautiful. Thank you. Okay, so I think that's SA. Na SA. Yes. Okay, please kindly check your end, Madam SA. Kindly check your end. All right, so as we dey talk dey go, our Nigerian politicians don see God finish. Why? Because they just know say God na the all merciful God. They know say anyhow e be, they go run go meet one prophet, or they go run go meet one of their spiritual leader. And that one too go see clearly. He go say, "Since you have come to God, you have come to confess, no problem. Just keep quiet and we'll pray for forgiveness." And mercy. At the expenses of the Nigerian people. At the expenses of the Nigerian development. This na why we dey ask this question today. Abi, make we comot Bible and Quran for court. We comot am for court because our politician, they don see God. They don see am finish because they know say he's the all merciful God. All right, make una see wetin Bible talk, because we ready for all of them this evening o. We ready for them. Make una see wetin Bible talk. We'll look three different versions. Make we look the book of Matthew chapter 5, verse 34. But I say to you, make no oath at all, either by heaven, for it is the throne of God. For it is what? The throne of God. Make una see wetin James chapter 5, verse 12 talk. James chapter 5, verse 12. Abeg, if una know any politician, make una just share the broadcast, go put for table. If una know any lawyer, make una just share the broadcast, share am, share am, share am. Make go land for their table. Because they go hear word. See wetin the Bible talk. James chapter 5, verse 12. But above all, my brethren, do not swear, either by heaven or by earth, or with any other oath, but your yes is to be yes, You dey hear am? and your no, Should be no. no, that you may not fall under judgment. That you may not fall under judgment. Now, this one na their portion o. Our politician wey dey use Bible dey swear, una don dey fall into una own judgment. Amen. The Bible says that you may not fall under judgment. For all of una wey dey use Bible dey swear for court, all the politician wey dey use Bible dey swear, even governor wey dey wan take oath of office dey use Bible dey swear, all the senator, all the House of Assembly member, we don't care to know, wey dey use Bible dey swear, all the politician, you don put yourself under curse, under judgment. In the name of Jesus. Because your yes no be your yes. If your yes na yes, you no suppose swear with the Bible. Now, because una know say God dey merciful, una dey swear with the Bible. Me, I don't know why God dey keep quiet. That's why me, I go ask my father this evening. My father, thank God, I know say no keep quiet. See that judgment already, that you may not fall under curse. So all of una wey dey use Bible dey swear, and una know say una no go do anything, una don already dey fall under God judgment. In the name of Jesus. That's why we dey ask all of una this evening, make dem remove Bible and Quran comot from court and from all government functionary. Now, quick one. Leviticus chapter 19, verse 12. You shall not swear falsely by my name. You shall not swear falsely by my name, so as to perform the name of your God. I am the Lord. I am the Lord. Nigeria politician, una dey hear so, una go carry Bible. Fear no dey catch una. Fear no even catch una. Una go put hand for Bible like this. Una go dey swear. And you know what you are about to say is a lie. And you know say you ready to thief. You ready, you know say you no ready to pay worker salary. You know say you wan go collect money from pension fund so that make pensioner die. You put hand for Bible take swear. Una don dey put una self under God judgment. Una go see am. My brother, abeg continue. Yes, so this na very strong one, like wetin Apostle just talk now. So una can imagine say the federal government come open their eyes, okay, fine. Where dem fit chook hand put again? Dem come look say na to go borrow money again from pension trust fund. My brother, no be borrow. They went to loot. They are the Boko Haram. Our leaders are the Boko Haram. They are the thieves. They are looters. The pension money wey dem take pay pensioner. Yes. Money wey workers dey gather o. No be federal government money o. Money wey workers dey gather, because all federal and state workers, they dey remove pension comot from their salary. The money wey Nigeria still dey save, Bubu and other stupid politician, they go say they wan borrow 6.6 trillion naira. They come leave 2 point something trillion. So which means if you be Nigeria, you be worker, abeg, begin dey save for your future, because the Nigeria government no get your time. At all, at all. That's the reason why we dey give all of the red card. Red card. Bubu, we are giving you red card. All your minister resign. Red card. Red card. So I carry una red card this evening. All of una red card. My brother, continue. So for us, e dey very worrisome. So we dey ask ourselves one big question, say, which day we go ever wake up as a people for a country wey be say we go hear better news? You wake up. As you wake up in the morning, you just tune your TV or your radio or you go internet. Say make you at least know wetin dey happen for your country. Na rubbish you Maybe say you fit hear better news. Say na so dem say federal government do this or state government do this. When you go know say, okay, fine, this na way forward, not just for now, but for the betterment and the future of our country. For the betterment and the future of our country. We think go left, think go right. Where we go fit stand put? Our only hope at this point in time, apart from God, wey we know say na the supreme hope, na the court. And now this court, e no dey trustworthy. Why? Because the judiciary system has been politicized by the Nigerian politicians. They don already sit down. Now, wetin come dey pain us again as believers in Christ? Na be say we go see our own fellow brother, our own fellow sisters. We know say this ones na thief. We know. See am, e full their body. They go go court, they go hold Bible, You swear. They go hold Quran, they go swear. And they know deep down. So we dey ask, God, why you no lock the door of mercy against these people? These people dey make millions of people suffer. These people, they dey deprive the innocent citizens and the innocent Nigerians to benefit the dividends of what it means to be a citizen of a country. We dey ask, abi make we vote, make dem comot the Quran and the Bible for court, make dem comot am, make we vote, make dem comot am. Make we know say, Make dem go dey swear with Amadioha. Make dem go dey swear with whatever. I know say fear no let dem do am. No. Make I give una practical experience. As dem dey say, people stubborn reach, people dey thief reach. If you heap your sand of cement now, your sand now for your side, tie one red cloth put. Nobody go touch am. Eh? Tie one red cloth, one rope, red, just put am, tie am for stick, chook am inside. Nobody go near am. But people Bible. But use Bible, eh? Use Bible take surround the sand. I no mean one Bible. I take use Bible take stamp am like say you dey plaster the sand for ground. They will help you shift the Bible. They help you shift the Quran. They will pack the sand. They will help you heap the Bible. E go be like block wey they set for ground. Now, this no be big question for all of us. If all of us dey fear red cloth. I remember that time when we dey grow. My mama go plant pumpkin leaf. Before the people don cut am. Eh? Ordinary Congo meat, snail, the kanda wey dem don chop finish. The shell. The shell and red cloth. Nobody go near am. Nobody go near am. This na to make us understand say wetin the Nigerian politicians dey fear, na we must give them. Why? Because these people are wicked people. They are crooked people. Wicked people. All of us dey cry. The high level of insecurity for the country. Some people inside the government go come out. They go tell us say wetin don happen wey never happen for anywhere before. As we speak right now, I go through one news this afternoon. Indonesia, one of their ministers, they don already charge am to court. Why they charge am to court? They say because he mismanaged COVID-19 fund. Where our own COVID-19 fund? No COVID-19 for Nigeria. Just forget that one. Where the accountability? They dey chop am. No be you no dey when they go put fire for CBN. Okay. Where the accountability? How they take spend the COVID-19 money? Or for how people dey give? I give 5 billion. I give 10 billion. You know, I give this. Fire burn am. How they take account for am? Fire burn am. This same country, na im this woman come out talk say inside the lockdown, say they don feed over 200,000 children. Children. For school. Which school? Na the one with the spiritual children they get for river. Which school? All of us just come out, we just talk for Twitter. E die after 2, 3 days. I wan use this opportunity again take challenge Nigerian youth. I want una to dey make mouth on social media. Dey watch Big Brother Naija. As we dey speak right now, throughout yesterday, by-election go on rather, for about how many states? Five states. Many of the youths, they no come out to vote. To vote wetin? Many of the youth no come out to vote. Why would they vote? As far, at least. No. Why would they vote? At least that's No. They suppose come and come. To vote for who? They suppose. No, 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 no. The process. Why would they vote for the people that hire hoodlum to attack them? You protest. No, not to vote for people who hire at a moment like this. There is nobody to vote for at that particular time, my brother. No, Apostle. In a moment like this, they should come and go and vote. No, in a moment like this, the youth have what it takes to hold that election standstill. How? By virtue of now saying, okay, fine, this and this and this, this na the person wey make go, and if that person no dey, then they can hold that election standstill. Okay, now they from the come, the Nigerian youth can do that. They want, they not, they agree to one now. But instead, none of us came out. There was by-election in Lagos, I think. There was by-election in Enugu. There was by-election in Anambra or where? About five states. About five states. People were complaining, say, "Where are the youth? Where are the youth? Where are the youth?" Because we don tire. I be youth. We don tire. The Nigerian youth must wake up and understand say if we no fit carry gun to shoot gun, one of the best way to revive this country back is via election. No be only election. We no wait for election. It's via election. We no wait for election. Must it be only election? Wetin we come do? No be only election. Apostle, wetin we do? Must we wait for election? Okay, what do we do? What do we do? Yes. So many things dey to do. Like? Like as me dey talk so now, dey sensitize the people. Make dem dey hear. Okay, time for election come reach, make dem no come out. No. That's why we dey do our sensitization now. Now. No, we are talking about the election that held yesterday. The election that held yesterday was not an election because it had been written election. Okay. You know before. So the result had been written. So what, at the expense of the Nigerian people, what do we now do? Should we keep quiet? No, we no keep quiet. That's why we dey fight now. Make we change, make dem collapse the system. Make we start all over again. Okay, so our agitation should be Nigeria should be collapsed. Yes. Because the election, my brother, those people, they select themselves, go there. For Nigeria to be collapsed, it has to go through the right procedure. Which right position? And the right procedure. With people they swear with Bible. The right procedure should be there must be signatories. There must be certain numbers of signatures. Nigerians wey go come out to sign. Now, for example, now for International Criminal Court to sue Nigerian government. Leave that one, my brother. For International Criminal Court to sue Nigerian government, certain signatures must be put to pen before the case fit present before International Criminal Court. So for Nigeria to be dissolved, e just be like, now one of our caller talk yesterday. He say Nigerian politician, he say they dey see the office like say if you tell them say make they resign, they come look say wetin you dey talk, make we resign. They see am like say na their right. Their birthright. So we must begin to understand how the Nigerian average Nigerian politician dey think. We must begin to dey understand that. That's number one. We call it the chief now. So number two, the Nigerian system of politics no be wetin we dey see. Imagine America election now. Donald Trump dey say e no take am. You see where America dey follow am? Na very, very sane society. America na organized country. By itself, e don dey use your own hand, dey bend your own hand go back. By itself. But that cannot happen in Nigeria. We go dey see am say na black. We go say that lie na white. Koro koro. No be the same Nigerian government through the Minister for Information, Lai Mohammed. They see. No be liar. They see. Liar Mohammed. They see video. They say na lie. Liar Mohammed. Where CNN release, he say na lie. That is what the Nigerian politician is right now. Liar Mohammed, I give you red card. Buhari, I give you red card. All your ministers, red card. All the senators, House of Rep, red card. My brother, the question we dey ask, make we remove Bible and Quran from court. Una no dey answer person. Make una answer, una dey fear. Na we dey Nigeria. Na we dey Nigeria. We dey here. Una, we dey that una dey fear. We dey here. Una dey encourage us. Make we remove Bible and Quran from court. Yes or no? Make una talk to us. Because this is a very sensitive matter. Because they have been swearing with the name of God. The Bible says, "Thou shalt not swear with heaven." And that one say, "No, make they not remove Bible from." But they swear now. Tell me, say, why no? Why say make they not remove Bible? They have been swearing with Bible, with and Quran. Make them stop am. Because time don reach. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Okay. Say, we cannot wait for 2023. Let the youth rise now and unite and fight the evil politician out of position. I support you. Thumbs up. Bible and Quran dey every country. That one, we dey talk about Nigeria now. For another country, e no dey work. E no dey work for that country. Dem dey fear. Our own, make dem go talk, make dem carry tradition. Since dem say dem dey swear with Bible, God keep quiet in his own infinite mercy. God is a merciful father. I know some people go say, "Ah, apostle, you be pastor now." Talk am as e be. After we no hear. God is a merciful father, and they are swearing with this Bible. Make dem no swear again. Make dem go carry Amadioha. Make dem put their hand, dem say, if dem no go work for the people, make Amadioha swallow them first. Dem no go fit try. Make dem try am. Dem no go fit try am. But this is the truth of the matter. Dem no go fit try am. Na the truth be this. Talk am as e be. Na the truth be this. You just line up all the politicians, carry Amadioha come out. Say, dem just go carry one dibia from one Iroko tree. Just carry am come out like this. You say, "Now, if you are taking this oath, if you steal one kobo out of your constituency, your belle go swell, your manhood go die." My brother, dem no go steal, dem go do the right thing. But dem dey take God for granted. Why? Because God is a patient God. God is a patient God. Mama say culture go go. Mama no understand. We dey here. Dem go fear. Imagine say all the boo boo, all of them, you come out like this. You say now, I'm gonna pick this first call. Hello, good evening. Oh. Hello, good evening, Apostle. Yeah, good evening, sir. Your name and where from the call dey come. Yeah. Okay, I'm Prince Adamegbe, calling from Germany. Okay, domo, sir. I greet you, Baba Wato. Domo, sir. Wadomo. Yes, sir. Well, I've been following you. This should be my first time of calling, reaching you guys direct from here. Oh, thank you, sir. My take is, I really want to commend you guys. You guys are really trying your best Thank you, sir. to sensitize and open the eyes and mind of our people. You see, the issue of Nigeria, we abroad, we are more concerned than even those in Nigeria. Because it affects us greatly here. Whenever we wake up, we always see complaint in our phones. Wherever we go, the white man tells us where we are coming from is better than where they are. We begin to wonder, where we are coming from is not good. That is why we came. And we that are already here, we are still struggling, trying to take care of those we left at home. And we have all it takes to better Nigeria, even more better than Germany or anywhere in Europe. But the few government, the few that we elected in our various positions, they have sit in our natural resources and everything we need to better the Nigeria. The problem is not the Quran and the Bible. It's not. Our people lack the will to do the right thing. They know the right thing. You see, if you have ever traveled out of Nigeria, if you have little education, you don't have to be a professor to know how a good system is being run. Do you know an average person here abroad can tell you how to run that Edo State? He can tell you how to run the Edo State. If you want a better system, we have to, this issue of nepotism, corruption, we have to clear it out of our mind. If we are all willing to make Edo State or Nigeria as a whole the best place in the world to live in, my brother, it's not difficult. It's not a rocket science. If you want to fix electricity, companies are always willing here in China, Japan, America, even in Germany where I live, that can fix it with their own money. All they need to do is just for the government to sign memorandum of understanding with them. They will fix Edo State, but they will be the one in charge to put the meters in your house. They will be collecting their money and be remitting tax to government. Oga, what I'm telling you is 100% possible. 100%. If we also talk about waterborne project, we can also contact companies. The government of Edo State and every other government in Nigeria, they know all of these things. They know. Even road, yes, you can construct road. Companies can construct and fix road, even without government paying them. There is a way you do regulate it. Whenever the motor pass, set up toll gate. They set up toll gate to collect their money. Then the government will control and regulate them. At the end of the day, they will get their money and interest through that process. The major problem is we, the people, we are too afraid. If we come together as one, we can break this system of nepotism. Our leaders are so corrupt, they know the right thing, they just don't want to do it. It's not as if they don't know what you are talking about every day, you coming out on social media. It's not as if they don't know what we are talking about, we clamoring for change from Europe. They know, Oga, they know better than us. Because Obaseki spent more than 20 years in America. Me, I've not even spent that many years here. I've spent few years here. I know how to run the system. First thing first, you go biometric. You know the people you have in the country or in the state. You have to do biometric. Know people that you are talking to. Know the people you are ruling over. We don't, as it stands, we don't even know the citizens of Nigeria. About. Once you are able to put people on biometrics, you know the people that you have in your country. You have solved half of the insecurity, the security problem. Half of it is solved. Because through that database, you'll be able to checkmate people everywhere they are. They know all these things that I'm talking about, sir. They just don't want to do it. Nobody will want to fix Nigeria because Nigeria is a conglomerate. It's a business entity. Business Nigeria is a place where you come, you make your money, you come and buy house in Dubai, Germany, France, Paris, then you settle with your family. The people you are talking to know the right thing, sir. They just lack the will. They don't want to do it. There is this program I call in on. The person knew that I was talking. The person knew that I have a point, but he chose to look the other way around. He was talking about the issue of cultism. Then I called him the program. I said, "Do you Hello? Network. He said yes to submit my suggestion, my proposal. Can you still hear me? Yeah, we can hear you. Yes, we are hearing you now. Hello? Yeah, we are hearing you now. Okay. Now, I'm talking about the issue of cultism here. Yes. I called him the program. I told the person, there is a proposal. If the government are willing to look into it, it's possible to eradicate the issue of cultism. I called myself. I called. The government have the power to stop it. How? When you talk about all colors in Nigeria, cultism, I'm talking about cultism now. Yeah. And the killings and everything. The government, they have issued these people a license to organize and run their meetings, activities. Their activities in Nigeria. Government actually, they are all registered under an NGO. Okay, the government gave them license to organize and do meetings. And their policies is non-violence. They have it in their core values not to kill. But the reverse is what we see in the streets of Benin. What do government do to stop this whole thing? Withdraw their license. Then proscribe them. Withdraw their license, proscribe them. And once you proscribe them, criminalize them and their activities, they will stop automatically. That is how you stop cultism. Not that we living in Europe, we don't have the mind, this negative mind to do the wrong thing. But the system will not allow us to do the wrong thing because there are always consequences in it for every action here in Europe. Yes, you will always be held accountable. Yeah, thank you very much, sir. If the government go astray, there is law. Thank you, sir. All right, that's my little submission Powerful for now. Point. Thank you, guys. You guys are really trying. It's raining in Nigeria. We want to change location. It's raining. Rain, rain, go away. We shall come on another day. We want to go to another location. Rain, rain, go away. Come another day so that our broadcast can continue. It's raining in Nigeria. We need to leave our environment. We are going to another location to continue our broadcast. Okay. Oh, yeah, Richard. Okay. Rain dey fall o, we need to change location. That Nigeria for you. Okay. Ah, my brother, that your suggestion, a powerful suggestion. The question wey we dey ask, make we remove Bible and Quran from court so that make our politicians dey swear with am again. So, my brother. All right, if you listen clearly to wetin last caller just talk, it makes so much sense. And the first when he talk about that biometric, one of the major problems we get for our country na data. And you can imagine any government wey dey prepare budget for people wey you no know. You don't know the numbers of people wey dey for your country or for your state, and you dey prepare budget. Na ghost you dey prepare budget for. This na why we dey say our Nigerian politicians, like you said, dey travel a lot and dey see how these things take dey work for developed countries, for Europe and the rest of them. They know the right thing to do, but they have refused to do it. And why? Because of say they dey see mercy on certain things. One of them na im we dey talk today, the court. One of them na im we dey talk today, the court. Some people dey say make una no carry religious come o. We have to be truthful to ourselves. No, make nobody put religious say I be Christian or I be Muslim, that's why. We dey talk am the way e suppose be. Why? Because this na Nigeria. Why? Because this na Edo State. And we must find how we must make Nigeria work and again. Edo State work. Why? Because we must find the peculiarity of wetin join us together as a people and as a nation. I will talk am over and over again. Our Nigerian politicians dey feel very, very comfortable to go court, to go lie. Swear with Bible and Quran. And Quran. And the last caller also talk something. He say they know the right thing to do, they no wan do am. How will they be able to do it when they know say no system? They know say no system. You understand? They say they know that there's no system to checkmate them. And so, what they, like, I dey talk tell people, America dey corrupt, China dey corrupt, Germany dey corrupt. But these people, the reason why una dey see say their country dey work na because they get system in place. Now, the people wey we put for leadership position to lead us for Nigeria, they no get heart. They are not human. They know how one person, their heart dey back. How one person go thief 250 million pounds? One person. Make una go ask, make una go check how much Ibori loot for Delta State when dem take put am for prison. 250 million pounds. I no say dollars, I no say naira. To do what now? Make una help me answer. To do what? Why? Because they all know say give or take, e no get how e go be, and we still run am anyhow. But in a developed nation, nations wey be say their leaders dey want to stand for the right thing, not because they just want to do it, but because there's an innocent generation and they have decided to make their country work. They will stand for it firmly, and they go ensure say they follow am to the letter. They go ensure say they follow am to the letter. Make I cite another example. When Donald Trump first stand up for America as president, He ban one of CNN reporter from entering White House to cover presidential news. Una know say within 24 hours, that case was reverted in court. Within 24 hours, that case was reverted in court. Una imagine CNN charge president to court. E just be like say they say AIT charge Buhari to court. But AIT no get level. No, how would that work? AIT no get level. And within 24 hours, that statement was reverted and they give CNN reporter access to White House. That na country wey dem know say system don dey in place. Dem know say, see, keep your emotions aside. Dem know say keep your interest aside. This is the interest of the people. One of the major place where we as masses, citizens, fit know say we fit take tackle corruption for our country na court. Now, what is the state of the court? No court. Na Nigeria you go hear say person thief 500 million naira and dem go charge am to prison for 6 months in prison, or make e pay 3.5 million naira. What's the meaning of that? Finish. Person thief, somebody looted 500 million naira. And just 2 days ago here, one girl, they say the girl no dress well. Na him soldier beat hell out of her life. Naked her. Una go don see the pictures now. If you online, they say the girl no dress well. Soldier beat hell. Naked her. For this same 2 days ago here for Nigeria. Like say na military regime we dey. Like say na military regime we dey. So if you say make we analyse Nigeria, analyse am well, we go see say there are so many things wey dey happen for developed countries. If we wan practice am for Nigeria, we must practice am the way e go take suit us. Dem no go gree practice am because all of them, they are all involved. How do you expect a man to pass a case on corruption wey himself is corrupt? How? How? How do you expect the lawyers and the judges to sentence a politician to jail wey they themselves are also part and parcel of corruption? So, So, if we say make we talk about the reality, una go see am say we need to now we dey ask question, what works for us? Wetin go work for us? Wetin go work for us? Why? Because we don try A, A no work. We have tried B, B is not working. We must try C. That's the truth. We must try C. Why? Because A no work, B no work. On a daily basis, the level of corruption wey dey happen for our country, if you hear am, you go cry. As we speak, Oh God. As we speak, una know how much governors, past governors and their deputy governors dey collect for pension. How much? How will a governor, a governor They have sold billions. Give 100 million naira worth of house to do what? No, una tell me now, to do what? Because say he serve as governor for 8 years or for 4, I don't understand. Then the person wey serve government for 35 years, They don collect their money now. They don collect the pension now. Bubu and his cohort have collected the pension. How much is the pension? Somebody serve under the one of the best condition as a governor. He get everything for 8 years for free. He had everything at his disposal for 8 years for free. Free food, free cloth, free wife, everything, free woman, free everything. Free children. Everything free. And then after he serve for 8 years, when he force himself on top us for 8 years o, we go come dey beg am again say, oya, see o, we go give you house worth 100 million naira. We go dey give you about how many million every month. We go employ four staff for you wey go dey follow you as personal assistant. We go give you two Caterer. Caterer. We go give you security. I don't understand. We'll give you people dey wash am basin. So how about person wey serve government for 35 years, wey stand under sun, Nigeria police, oh, No. Wey stand under sun, una dey carry heavy gun. They keep citizen. Una dey wear heavy bulletproof after una serve for 35 years. No pension. No pension. Nyoy. They use people like dogs. Anytime, any day. I tell una this before. My father retired as a police officer. Big life story for the gods. I say at some point, if OBJ, Obasanjo dey come Lagos, 1 week before then, my papa come house come do wetin? He get children, he get wife. Wetin he wan come do? They go don dey prepare, dey stand there, stay for Lagos, dey ensure say, they say because president. How many minutes president wan fly helicopter come do for Lagos? How many minutes he wan spend? Papa no go come house. Upon everything, all of us, we suffer, we saw hell. We saw hell. After serving the government for 35 years, nothing. Whereas somebody go serve as governor. 8 years. He had everything. At his disposal. Had everything. How person go serve as governor and he go get this thing, airline? Where he take, which business? How? How? Where now? Where? How would that work? E no fit work anywhere. So there are certain things we need to start to dey understand. Una believe say the pension fund law, as we speak right now, e no dey available for the masses to see. No. Even Edo State o. One of my organization known as SERAP, they even come Edo State come interview. They come Edo State come interview. The current speaker, Marcus, he talk am say Edo State, as we speak right now, have so many pressing issues to discuss about. Ew. Say they never look, they never fit get time look into the pension law for ex-governor. What was the meaning of that? What are you telling me? We are telling you say e get where money dey pass, dey comot for this state, for Nigeria. And this, the money wey dey come out, we suppose fit curb this money to use am do better thing. You are telling us say they have better pressing issue to look into. This is the state of what Nigerians look like. So where do we drag them to? We no longer trust the court. Court is zero. Because the court cannot give us verdict. Nothing. The court cannot give us what we deserve. Nothing. So we no longer trust the court. What do we now do? What do we do? Our brothers and sisters, we all came out in mass. All of us come out, come protest. We protested. They shot some of us. As we speak right now, the day when they go open fire for us for main gate, soldiers stand with us with three Hilux. Soldiers were standing with us. As soldiers dey come, I go meet them. As I follow the commandant dey talk, before you know, we just see two white Hilux dey drive dey come. Na Mopo. As they near us for main gate, they open fire. They no dey shoot go up o. They dey shoot am to the crota. If you be security person, you go know the consequence of that. As they dey shoot bullet to third road, e dey bounce come back. And anybody wey e touch, you are on your own. You are on your own. The soldiers stand with three Hilux with us. Before you know, everybody don run comot. Before I open eye look, we no reach eight wey stand again. They go turn again, they come back, they shoot. As they shoot finish, they comot for our side, go UBTA side. Then they shoot four people for there. Shoot one boy for nyash, nyash open. Me and you now, where is that boy as we speak right now? That boy they shoot nyash, nyash open. They shoot three other people for their hand, their hand open. Their hand open. Our brothers and sisters that came out to join us in the struggle, or na the boy wey they shoot for Ring Road wey die. Now, what are we now saying? What do we have to do as the people to rescue Nigeria from the hands of this evil politician? The question wey they ask, make dem remove Bible or Quran from court, because na our politician take dey swear. And the Bible verse, I don read that. Bible say, "Thou shalt not swear with the name of God or with heaven." Make dem no try am. So because dem know say God na God of mercy, so dem carry Bible or put hand, dey swear. Abeg, me, I go recommend make dem remove Bible and Quran from court. Make dem no dey swear again. If dem wan swear, make dem swear with the God of the land. Make dem put their hand for ground. See, some people go say, "Apostle, this is what work in Africa." This is what work for us. This is what is working in Africa. Make dem put their hand for ground. Say, "Owe you this ground. If I ever steal money, if I no work, I go use money go buy beer for abroad. Oya, swallow me." If they try am, things go change for this country. Na the truth be this. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Because they know say, "Oh, God is a merciful God. God does not say anything." God, I beg, withdraw your hand of mercy from all the evil politicians of this country. Withdraw your hand of mercy from them. The mercy too much. It's too much. No, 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 no. Make we tell ourselves the truth. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Because they know say God go show them mercy, they go put am for Bible, things swear for court. They go put am for Quran. They know say they themselves they be devil. They go swear, God go dey look them. Na make things take dey baje for Nigeria. Imagine Grandpa Bubu and his cohort don go loot pension fund. By the time our pensioner go dey find money now, they no go see money. Now, wetin they want the money to do? They want to fund themselves. They want to train more Boko Haram. Anyway, that's why we dey ask ourselves this evening. Make they remove Quran and Bible from courts. If you ask me as an apostle, I say make they remove am. Make they remove am. God bless you, sir. Make they remove am. Make they remove Bible and Quran comot from our court. Make they use water to swear. Say, "Water, if I come, this government come thief, make water dry for my body." E go dry. They no go thief. Tell friend truth, no dey spoil friend. We need to dey talk am as e be o. No be say I come carry my religion put for head say because I be Christian. No, no, no. Time don reach for us to dey talk am wey the matter be. Why? Because our Nigerian government don make us be like say we no just get work at all. How person go wake up in the morning, you no go fit hear pleasant news about your country? So so yeye news. How person go wake up in the morning? See, they will just, ah, God, they will just sit down and say, "Do am." Make they come, make they come talk. And really, they go come out, they go make the announcement, we go come out, we go make noise, and it dies there. And their evil continues. Their evil deeds continues. What are we now saying? So, our pastors, our prophets, where una dey? They dey sleep. Abi una too dey follow dey ask God for mercy upon their life? Maybe. Why should God have mercy upon their life? Do you know how many innocent citizens don die because of the wickedness of our leaders? You know how many? As we speak right now, fear no let you. You wan embark on any journey, you wan travel for Nigeria, try am. You are on your own. Why? Because the police wey you go even see for road, you no get bullet. The bullet wey they get na to guide your own self. Should the case say you wan come overpower, you go start to dey shoot for your own, to protect your own self, not even you. No system in place. Why? Because of corruption. Why? Because the Nigerian politicians, they don do am and they go scot-free with it. No better system to checkmate them. This na why we dey carry mouth join mouth talk am today without fear or favour. Why? Because even God, he tell us for him holy book, he say make nobody use him Bible, him word, take swear. He talk am, "Don't swear by my name." So because of that, our politicians know say e no get wetin God fit do them, because God don say, "No swear by my name." That's why we dey say wetin go work for us as a people and as a nation. That means, since Bible don say make we no use, since God don say make we no use him word take swear, make we comot am. Na so na. Make we comot am. They should be removed. God said, "Don't swear." Let us use the land. Let us use the land. After all, God created the heavens and he created the earth. Let us use the waters. Let us use the water to swear. Time don reach for Nigerian people to start to dey open their eyes. If you wan lead us as a president, as a governor, any capacity, all your children must dey Nigeria. But who wan pass the law? Because everything na law. It must go through Senate, it must go through House of Rep. You wan pass law against people, wey dey do the law, how e go take happen? Na dem dey in charge now. So the Nigerian people must wake up. The Nigerian people must wake up. Our spiritual leaders, Dem dey sleep. Una get big hand. Dem dey sleep. For this matter. Why? Ghana must go. Because our Nigerian politicians dey put hope for una back. Yes, dey put hope for una back. To me, if it's possible, they should remove it. Quran and Bible from court. Dem dey fear. But all these evil politicians, I don't know. Who tell you so? Dem dey fear. You think so? Make we try comot Bible and Quran. Give them iron, make dem hold am. Give them knife. Give them knife. Make dem give them coconut, make dem take swear. Dem go run. Dem no go thief. You see am so? See am. They have dual citizenship. Their children no be dual. Their children na full. Their children no be Nigerian at all. So who dey fool who? Ah. Ah, wow. Na so so borrow borrow Bubu and him cohorts dey borrow borrow. Dem don borrow, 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 and dem dey borrow, dem dey collect am from our head by increasing VAT, increasing fuel, increasing everything. Some people dey now, dem no go fit do Christmas and New Year because no food, no money. Things are hard. You are borrowing money. If you are a Nigerian worker, please start saving for yourself o. No put hope for pension fund o, because dem no dey use their money now. Your money now take dey take care of their girlfriend and their baby baby mama. And most of our bishops na dem get hand for all this matter. Why will you swear with the Bible when you know that God is a merciful God? In Africa, they should remove Bible. Don't swear with Bible on any court. Make dem no swear with Bible. Make dem swear with the God of the land. If dem no go dey die like fowl every day, things go change. People fear juju pass Bible. But you know what? God is a merciful God. Ah, Baba God. It is well. I just dey short of words. I dey try think about so many things and how we take dey complain on a daily basis, how we take dey present. Una talk truth, una never tire as una dey watch us so, when we say every day we dey complain. As in, as we dey complain every day, una never tire? E no dey tire una? Because how una go feel say una wake up, we just say, as we speak so now, the Nigerian government is now paying social security to all Nigerians, all Nigerians, maybe they start from elder, people between the age of 60 years and above, and they dey pay them like 10, 10,000 naira every month. Una belle no sweet una? This na wetin we say make at least make we wake up, make we dey hear. But instead, no. You understand? Instead, no. We go dey wake up every day in pain. Na so bad news na we dey hear. We wake up every day. You can imagine how much is a bag of cement now, and no government official don come and come address am. Nobody is talking anything. You can imagine. A bag of cement now is 3,500 naira. As in, no government official don come and say, "Okay, fine. Oya, what are the parameters to check? Why has the cement gone up? Who are the producers? Why has cement gone up? Okay, this and this and this and this. This is how the government can support you people to ensure that we retain the price." Abi? My brother, dem dey aware. No be dem give Dangote license? No be dem give only Dangote license? Wicked people. Abi una no understand wetin I dey talk? Okay, make I talk am again. Say at least person wey im head correct, if you get company, for example now, you get company, as you dey for the company now, and you be the CEO of the company, you just dey house, you come hear say, let's say wetin you dey produce now for your company na water, you come, and dem dey sell one bottle water before for 100 naira, you come dey see am for news say the bottle of water don increase to 250 naira. How you go feel? And you, as the CEO, the owner of the company, you just sit down for house dey look say yes. Say you dey make more money. As in, you no fit call for board meeting say, "I don't understand, why has this thing actually gone up?" This na wetin we dey talk about the Nigerian government. Abi, See, my people, this broadcast na talk am as e be. Say it the way it is, and we go continue to dey talk am as e be. If you ask me, Apostle Alfred, I go say make dem remove Bible and Quran from court. Make no politician use our Bible and Quran take swear again. Make dem dey swear with their deity. Make dem dey swear with their ancestors. Say as they wan enter office so, if they no gree give the people the dividend of democracy, make the ancestors kill them. Because that's what they believe, make kill them. Then those, all of them, they go arrange themselves. Sharp, sharp. Then they go carry them, make dem go drink one water, one water. Which water? As they go drink that water, Which water? Apostle, which water? My brother, they know the water, they know. Then they say, go tell them, say, come. If they no give the city, if they make life miserable for the citizen, make their belle swell after 3 days, or make their manhood begin dey go collapse. My brother, things go change for this country. As you talk so, Apostle, something ring for my spirit. Say, this na big challenge to us. Yes, na. Christians. Yeah, of course. How people go hold our own Bible. Constitution, our own Bible, our constitution as Christians, take dey lie to us. And we dey clap for them. And we dey look them. We dey say nothing dey happen, say God is a merciful God. My brother, tell friend truth, you no dey spoil friend. Christian. Make dem remove Bible. Christian, I dey look una, I dey laugh for una. How bishops, prophets, pastors, the same Bible wey you hold dey preach for altar, the words that are inside, and the Bible says through the scripture that my words are yea and amen. Amen. Una change am. You no know say na our pastors, some of them dey pray for the politician. Very well. The scripture says that. So one politician go come go court, you go put one for that your Bible wey That your Bible, sir. You go put one on top that Bible wey you too dey hold for altar dey preach. You go put am for the Bible take swear. You go use am take swear, take lie. When you know say you no go gree create road. And me and you, wey be Christian, we dey laugh. We no fit pray, we no fit ask God make God comot that mercy. Make e comot am. Why? Because we dey collect brown envelope, Eguje Ilalobo. Eguje and Ilalobo no let us see road. See Bible, go dey put for altar. Still dey call on God. Some stupid people, sorry to say, why I go even say sorry, say, some stupid people go put hand, use am take swear. Nothing, I will dey laugh. Ke, ke, ke. The more they swear, the Bible say, "Thou shalt not swear." And they go carry Bible take swear. They go carry Quran take swear. Wey then dem know say they no go gree pay worker salary. As I dey talk to them, I no sure say federal worker don even receive salary o. Yeah, oh yeah. Yet, the small small money wey dem go donate, pension fund, Bubu and cohort, dem dey collect am. You no hear say that man wey na Buratai say make army no try talk about coup. Na wetin he dey plan be that. Una wan deceive. Na wetin he dey plan. He wan execute am. Anyhow they wan take do this country. Nonsense. We stand gidigba, eh? Dey look all of una. And we must react. Either they take am or they leave it. Our politician, wetin dem dey very, very good at, na to dey molest our daughters. That's why they build hotel for everywhere now. Build it. Mo say, mo na go search hotels, hotels wey full town. Na there our politicians dey stay. Na there they stay. They no get house o. Yeah, be one. They no dey stay for their house. They will just dey hotel. They molest our daughters. No be our daughter give themselves because of money. Apostle, wetin we come do now? Pikin girl open eye, see say her mama die. Mama dey hospital, die because of 5,000 naira. Die because of 5,000. You come see say papa dey sick, na papa get stroke. Papa come die for your eye again. Then you come make am go sleep. Apostle, make God. You no fit ask. We wan even ask. No be you talk say for una Bible school, some people no write exam. No be church send them come. My brother. Church pay their school fees. Ask who? The place to ask. Oh God. The place to ask wey be the church. They ready to give us. So who they wan ask? Me. Make dem call now. On my work. You understand? I pray may we never experience anything like 2020 again in this country. Amen. May God not let 2020 repeat itself. They turn all of us to tafia. Jesus. May 2020 not repeat itself again in this country. The year of the blood. Ha. The year of the blood. Nigeria leaders, we hail una. So my people, we no want to talk this thing. We no go put mouth for wetin God no put for our mouth. And time don go. We go close this curtain for here. The question wey we begin to ask ourselves, or wey we ask, make we remove Bible and Quran from court? Yes or no? If you say yes, tell us the reason. If you say no, tell us the reason. But if you ask me, Apostle, me I go say yes. They should remove Bible and Quran from court. Remove it. And no government functionary should use it to swear again. Mama Ife, Mama Ife, don come again o. Mama Ife, if you dey talk this thing now, how you want make me wey dey here take feel? Dey give me hope. Why you dey do like this? Eh? You say you no go come Nigeria again. Me wey come dey, how me I wan come waka? Oh yeah, no problem. Just send me invitation. I just carry my family, I'll leave it all. I go follow route now. The Victor fit follow road. I'll follow route. Yeah. Abeg, Mama Ife, since you no wan come, I just go beg you. Just send me invitation. Me, my wife, my children, my in-law, my brothers, my sister, all my family, all my cousins, we plenty. Send am give am, make we come. Then maybe I'll come manage, add Victor join am. Say Victor never marry, no problem. No excess luggage. So na so e dey be. My people, una do well. Na so we go take close the curtain this evening. Make we remove Bible and Quran from court, yes or no? My own yes, na yes. Me, capital letter, yes. Yes, they should remove it. Let them swear with the God of the land. And make they give them knife. Make they give them iron. Make the knife pursue them for night. Make the knife dey pursue them for night. Make they swear with sand. Say if they lie lie thief money for government, make the earth, make their corpse no. In fact, maybe say they dey waka for road, make motor run enter their own motor, make they die. If they dey do that kind thing, wallahi, I'm telling you, things go change. The truth be say, God dey heaven, He don give us the earth to gain dominion. So no wait for God to come do for us wetin we fit do for ourselves. Why? Because He has given us the dominion mandate. We have refused to use it. So go tell them, make they remove Bible and Quran from church, from court. Make they dey swear. Say if they ever thief government money, if they drink water, make their belle begin dey swear. I'm telling you. Their belle go dey swear. Abeg, na so e go be, una well done. My country people, una do well say una join us again today. This small matter wey we talk so, e be like small matter, but to a very large extent, we don send our critical message. Help us educate people wey no get access to this information. Kindly share this video. You get why? The major reason. You get why? One of the reason why Africa, Nigeria to be precise, don remain the way we be. We too religious. Number one, we too dey religious. Number two, we lack access to the right to good information. We lack access. We are too sentimental. Make people begin to dey hear wetin they suppose hear. Why? Because this is the only hope for us to make this country work. Make una no forget, this country must work. Nigeria must work. E no get how they want to drag am. Why? Because we ready for them. Nigeria, the Nigerian project, na project wey must work. We don stand because why? We no get anywhere where we dey run go. No matter how they discourage us, we will still stand. And we wan still use this medium take stand with our brothers for Uganda. As we speak right now, Uganda dey go through serious political restructuring. Our brothers and sisters for Uganda, they dey kill them. When I mean our brothers and sisters, I mean fellow human beings, Africans like me and you. Why? Because of say one youth wey dem dey call Bobi Wine, e don stand up to say no to impunity, no to bad governance. When one man don dey rule them for over 30 years. E don come out, come say, "Lie, lie. Your tenure, e don complete." And as we speak right now, their election na 2021. I believe say Nigeria suppose to dey learn from wetin dey happen for Uganda. As we speak right now, Uganda is in a serious heat as we speak. So we dey use this medium from Talk Am As E Be to celebrate with our brothers and sisters wey dey fight to end bad governance for Uganda. And we say God Almighty, wey don strengthen una to resume this project, say Uganda must be revived from bad governance. And God go give una that struggle. As we dey do our own for Nigeria, we pray say we learn from wetin una too dey do. Una do well. Una do well, and we also pray that all my brothers and sisters for obodo oyibo wey don dey experience lockdown now, may your testimony not be locked down. Amen. May your progress not be locked down. Amen. May your increase not be locked down. Amen. And I also pray una no go be victim of any circumstances. Coronavirus no go knock for una door. Amen. Just as una dey plan to help people for this December period, may God also raise help for una too. Amen. Anybody wey go eat una food, drink una water, and dem wan create problem for una, anything wey dem collect for una go give dem problem. Amen. In the name of Jesus. Amen. Una do well. I appreciate all of una. My name still remain Apostle Alfred Uyinosa, AKA Talk Am As E Be. And I'm Victor Oli. Lise. You don change that name? Never change am. No, sir. Una good night, eh? All right. Bye-bye. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for this matter. And before you go, I beg, help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe, make you for dey current with all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.